Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀа хьамал кхеллача, хьамал комаьрша хинна ву, шен рузкъанца рузкъ дӀакхочуьйтуш комаьрша хинна ву иза. Шен дегӀ дӀакӀал оттадеш, шен дегӀ дӀахьалхадоккхуш, халкъана пайда луш долчу хӀумангахь, шен дегӀ, дегӀаца комаьршалла хинна ву иза. Шен Ӏилманца, шена АллахӀа денна долуш долу Ӏилма кхо ца дезаш, юха ца озуш, иза дезаш волчу стага, иза дӀатӀаэцар волчу стага, иза дӀакхайкхадеш, шен Ӏилманца комаьрша хинна ву иза. Шен даӀватаца, шен даӀват дӀакхайкхадеш, массанхьа иза дӀакхочуьйтуш, даӀватаца комаьрша хинна ву иза. Шен АллахӀа деш долчу Ӏибадатаца, шен дегӀ кхо ца дезаш, АллахӀа Ӏибадат деш комаьрша хинна ву иза. АллахӀ раьза веш мел долчу хӀуманца комаьрша хинна ву иза. Халкъана, Дала кхеллачу халкъана пайда мел беш долчу хӀуманца комаьрша хинна ву иза. Ибн Ӏаббас, радияллаху Ӏанху, Элчан даь-вешин воӀ ву иза. Цо йоху, АллахӀ раьза хила цунна, цунна а, цуьнан даь Ӏаббаса: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس، وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل، وكان جبريل يلقاه في كل ليلة من رمضان فيدارسه القرآن. فلرسول الله صلى الله عليه وسلم حين يلقاه جبريل أجود بالخير من الريح المرسلة. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، АллахӀа вайта волу элча, أجود الناس. АллахӀа хьамал кхеллачу нахал комаьрша вара иза, йоху Ибн Ӏаббас. ХӀинца цуьнан дика ву иза. Цуьнца массанхьа лийна ву иза зӀаьнга волчу хенахь. وكان أجود ما يكون في رمضان. Шен волчул чӀогӀа комаьрша хуьлура иза Рамадан беттахь. حين يلقاه جبريل. Цу Рамадан беттахь Жабраил малик элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вӀашагӀдетталора уьш, элчий, Жабраил малик. Элчанца гуллора уьш. Элча гуллора, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Жабраил маликца. Жабраил малик хьадай, элчий, Жабраил малик цхьаьна хуьлура уьш Рамадан беттахь. وكان جبريل يلقاه في كل ليلة من رمضان. Жабраил малик, Ӏалайхиссалам, элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара мархий беттан хӀара буьйсанна цхьаьна хуьлура уьш. فيدارسه القرآن. ВӀаший шойл Къуръан Ӏамадора цара, йоху. Жабраил малик, Ӏалайхиссалам, элчанна тӀе дӀадешира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Жабраил малика тӀе хьадешира. Къуръан Ӏамадора цара шойл. ТӀаккха иштта иза хилча, فلرسول الله صلى الله عليه وسلم حين يلقاه جبريل, иза малик, Жабраил маликца иза гуллучу хенахь, хуьлура أجود بالخير, дикачу хӀуманца комаьршалла йора цо, комаьрша хуьлура иза, من الريح المرسلة, лакхаволчу Дала хьабайташ болу, къинхетамца хьабайташ болу хоза мух. Цу михал комаьрша хуьлура иза. Иза мух хьахьекхича, хӀара гӀана тӀе кхочу иза, хӀара сага тӀе кхочу иза, хӀара дийначу хӀуманна тӀе кхочу иза, хӀара еначу хӀуманна тӀе кхочу иза. Цхьа хӀума йитира цо дӀа ца кхочуш. Хьайзера Ӏад бахий, нийсара Ӏад бахий, лакхера Ӏад бай, уллора Ӏад бай. Иза къинхетамца бохьуш болу мух мо, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу беттахь комаьрша хуьлура иза, йоху, шен волчул комаьрша хуьлура иза, йоху. Комаьршалла кхин тӀех хила йиш йоцуш йолчу комаьршалла кхочура иза, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхин тӀех хила йиш йоцуш йолчу комаьршалла кхочура иза.